Kinsa na? Hi, hi. Ina, hi. Ina, hi. Hi. Laki tawa, Bi. Laki tawa. Laki tawa. Nood sila, nood. Laki tawa, Bi. Ha? Hi. Kinsa na? Laki tawa. Ay, laki tawa. Ha? Anak, abot kuya kay? Abot kuya kay? Unang himo, unang gita. Ali. Ma-TikTok kay nagusod kayo sa ito na ano. Sa ka TikTok? Kumbali. Crop top. Parang sanap. Sanap. Hapat ka karon, hapat. Ha? Hapat ka karon. Tubig, water. Water. Oh. Oh, na. Stand up, eh. Stand up properly, eh. Stand up properly, eh. Gula. TikTok, be TikTok. Wala nga TikTok. Yan tanaw. Kisa na. Kinsa na. Kinsa na. Hello. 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 I'm Bibi Zia. I'm Bibi Zia. Hello. Hi. Kinsa na. Kinsa na siya. Kinsa na. Ina. Sorry ha, karon na namo na-upload among live. Ina. Sorry guys, karon pa namo na-upload among live. Ina. Sorry guys, karon pa namo na-upload among live gahapon. Water. Habat sa ta. Water, be. Water. Na. Pakita nila nga yung pag-water. Ina. Drink water every day. And every day, okay. Sa may istorya ni mo. Lagi. Drink the water every day. And every day, okay. Ikaw. Ikaw in English, ha? Kita ang puso doon. Okay, magkabat sa ta. Magkabat ako.
Ako na rin tubig. Ako na rin tubig. Ano rat? Kaburitsing lang ang agian eh. Kaya gud hot tubig god. Pakita ang sod be, napabay sod, pakita nila yung sod ina. Dira guys, mo ning sod sa akong bidbiron. 2 ka litro niya mo na ni bilin. Ha? 2 ka litro na. 2 ka litro ni siya guys niya. Mo na lang ni nabilin guys. Yeah. Mo na siya guys. Lagi tungab-tungab lang. Side view, side view. Okay, ana, napabay sod. Tuyok, tuyok. Pikas. Another side view. Okay, okay. Drink water. Drink like a chicken. Drink like a chicken. Lisod mo dahil mag-drink like a chicken di ay. Sige, bye-bye muna guys. Bye-bye guys. Kay maghapat sa amin. Yan na, bye-bye guys. Intro. Hindi na sila. Bye-bye guys. Sorry, karon na naman upload ang live na mo gabi eh. Yan na. Wala. Bye na, bye-bye. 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 Palingot ko ni Moy. Mo ni mo hitsura?